Langparpan Langtuk Rongpi arong along Karbi Sengkan Kimi Rongker karklipon. Pini Arkoi niphai 5 ningkan 2023 arni lakha 26 Duarbagori constituency Deithor angkang Langtuk Rongpi arong Rongker karkli Karbi Ningkan Kimi arni pen pacheton ponthusi Rongker karklipon. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along ta Karbi New Year Sengkan Kimi arni katalon mate Karbi nim rokom arnam aphan kethok kejir ajaimek pini Arkoi niphai 5 2023 aningkan sitame Rongker karkli ahirjume chohangponlo. Lasonsi Langparpan Langtuk Rongpi arong along ta than Rongker karklipon. Labangso arongker karkli ase amen lake Hemphu Mukrang Pirasinja, Baba Rongsolai Arlong Pira Chekima, kurusar amen lake Hemari Rongpi, Ajit Teron, Robison Tokbi, Rajiv Tokbi. Alanglitum pensi arkliponlo. Penke vomut vokan ta mesen pusi kurusar Ajit Teron pen pachinipon. Lapenke Karbi Anglong Autonomous Council Education in-charge EM Richard Tokbi sitame ning keme ning kangsam pen labangso arongker karklipon along nangcherap nangchetodun puta Ajit Teron pen ningjepon.